every Tuesday. That's the whole point of the training. Okay, we have Is that you train the authorized. So that there's the issue in Is it called Regional Director of the Bureau of Internal? Good morning again. I am Elias Baquero of Sunstar Cebu and DYRC Radio. I am the regular host of this forum. I am the overall coordinator of this forum. By the way, I am the director of Cebu News Co-op. I am the director of Cebu City Cooperative Development Council. I am the newly elected president of the Cebu Province Association of Accredited Cooperatives, and I am the corporate secretary of Funos Federation. Our first guest is the director of director for corporate communications. Please help me welcome Ma'am Charo Lugarta Lagamon. And the second guest from Cebu Pacific is Sir Aaron John Parcon, the Hub Development Specialist. Our third and fourth guest will discuss about blood. Attorney Waminal said they are blood vampires. They will explain to us about blood donations, preservation of blood, and the authority to preserve blood. Our guest, the Department of Health, Subnational Blood Center for the Visayas. May I call on Dr. Jera Quaikong Armendares, the medical officer of the office. Thank you, Dr. And then our third guest for the blood center is Mr. Prince Lee Balaba. Our fifth guest is the president and CFO of Sugbotek Incorporated. Please help me welcome Mr. Cloyd Berry Dicatoria. And for additional information, we are being covered by Mytv, and this will be shown at 8 o'clock tonight, 8 o'clock on Thursday, and 8 o'clock on Saturday. And we are also being covered by other media outlets like the Freeman, Banat News, Super Balita, Sunstar, and other radio stations. And now may I call on the alternate host of this forum, Attorney Clarence Paul Waminal. Thank you. So, Gurata, manghatag mo ano? Bigay kayo ng ano? Ticket? Awa, dahil. Let's give our guests, the first two guests to explain to us this morning sa the programs of, ang tawag doon, Cebu Pacific o Cebu Air. Pareho lang yan. Yes. So, Aaron and Ma'am Charo, yung activities now, or the events for the forthcoming activities for Cebu Pacific. First, maayong buntag kaninyong tanan. Daghan salamat for inviting us this forum. What we are doing here right now is there is a big conference of airlines around the world here ongoing in Cebu. So it ends today actually. So nagsugod siya yesterday. It's called the CAPA, or the Center for Asia Pacific Aviation Low-Cost Carriers in... Kapa nga CA, dili katong kapa nga K, no? Okay, yes. So CAPA pala, dili tong K. So it is the Low-Cost Carriers in North Asia Summit 2019. And why this is important is because it highlights Cebu as a tourist destination to a growing North Asia market. So North Asia is China, Korea, Japan. And these are, as you know, among the fastest growing tourist markets of the Philippines. And there are a lot of flights from these countries, from these destinations, na diretso sa Cebu. Kay dili na sila gusto na agi sa Manila because it's, well, you know, this is the closest beach destination
to North Asia. So it's very significant that this conference is being held in Cebu. Actually, nagkaroon na. Last March, there was a much bigger one, Routes Asia, that happened also in Cebu. So two very big aviation industry conferences that happened here in Cebu. And we are expecting, of course, that this will generate interest to fly not just to Cebu but to the Philippines in general. And hopefully it will mean more routes from North Asian markets or other destinations na diretso here in Cebu. How many routes or flights do we have Cebu to these countries in Northeast Asia? How many? Well, it's not Mga just... pila? Mga Well, ilan? for Cebu Pacific alone. Cebu Pacific alone. We have 6. Cebu to where? Iran. Currently, Cebu Pacific flies to 6 international destinations. We started with Hong Kong, then followed by Incheon. Then we had Narita and then Singapore. Then just last year, we launched additional flight. That's Cebu Shanghai. And recently, we added Cebu Macau. So currently, we are flying to 6 international destinations. Then if we'll talk about domestic, we fly to 22 domestic destinations. So connecting islands in the Philippines from north to south and to central Cebu Philippines. to Sami, Cebu to Pagadian, no? Yes, Cebu to Pagadian is included. And these international flights, Northeast Asia, are these daily flights? Yes, majority are daily flights. How many flights per day? For example, in Hong Kong, how many flights do we have? For Hong Kong, it's about twice daily. And then for other international flights that we have, that's daily, once a day. Okay, thank you. Get back to you later. Kasi importante kayo na kay July is the blood month, no? Pasalamat na ato ang DOH aside from ni Doktora o ni Prince na ilang kauban no sa DOH si kanang Hazel, no? Prepregnaw ni Nini Kihil. Tara sa camera, ma'am, no? Abi pa lang bakakon ko ingon sila. Muna nga, ma'am, Doktora, could you explain to us kaning opisina niyo kaning Subnational saan tawag ni? Kay ka bayad pa kay explain ani, pasabtamig maayo ani. Yes, maayong buntag sa tanan. And first of all, I would like to thank in behalf of Department of Health Regional Director for this opportunity, no, na para mahatag nato kung unsa gini all about the Subnational Blood Center. We all knew that in order to have reforms in our healthcare system, dapat natay mga issuances for us to follow. So mo na ni usa sa mga issuances to build, no, the Subnational Blood Center, which was before under ni siya sa Vicente Soto, DOH Blood Center, naka-attached siya sa hospital. So this time, for this year, 2019, giseparate, gipaningkamutan nato to follow the issuance na dapat mo separate siya, dili siya attached sa hospital to be fair enough, no? Walay bias na ang among dugo para lang yun sa mga pasyente namo. But all blood is for all. Mo gina ato ang mission sa Subnational Blood Center. Dok, saan na naman to sa Regional Blood Center? Asa mo itong RBCC man to, di ba? Manguha itong Regional Blood Coordinating Center. Is this still existing? Wala na sila ni exist, attorney. Ang ni-manage sa blood center, DOH Blood Center is ang Vicente Soto. But this year, ang ilahang license is blood bank with additional functions. So limited na lang sila to provide blood sa ilahang patient. Unlike kung Department of Health manggod ka, blood is to all provinces of Region 7. Ano inyong dugo pwede gamiton sa Celestino Gallares Memorial Hospital sa Bohol? Yes, pwede kaayo. Though ang Celestino Gallares is one of our lead blood facility, they're also like acting as a blood center. Manguha po sa dugo po dito? Digto po sila manguha. Yes. Dire karon kanang how many, sama na, kanang how long do we store kaning blood? Naatay minimum of 35 days before mo expire ang blood, attorney. So mao na nga kinahanglan gyud nato siya iirog, no? Mo nang nag-build ta og blood services network para kung 20 days old na ang ato ang dugo, atong tan-awon sa ubang mga hospital if kinsa patoy nag-need or kinsa toy dapat i-pull out. Kay usa man gud sa mortal sin gyud sa Subnational Blood Center kung ma-expire ang tagdugo. Pero sa inyo tara mas daghan kayong kinahanglan dugo, murag lisod kayo ma-expire, no?
Oo, ma-rotate gyud nato siya tanan, mahatag gyud nato siya tanan sa hospital. Karon si Prince atong pastor. So ti Prince, unsa ni pagkuwag dugo ninyo? Okay, so may buntag sa tanan no, attorney, may buntag. So kaniya to ang dugo, no? Gikan ni sa to ang mga voluntary donors, no. Before nimo qualified ang ato ang voluntary donors, nasa tay buhaton nga mga series of physical exam, no, counseling, naputay hemoglobin testing nga atong tan-awon kung sakto ra ba ang iyahang kapuwahon sa iyang dugo, no. Dili ra ba ma-anemic ang ato ang donor inikaw man og o donate niya og dugo. At the same time, nindot pod og quality ang atong mahatag sa atong mga sa atong recipient, sa atong abunuhan. So kaning dugo, attorney, ato ni siyang makuha sa atong voluntary donors ini kahuman ani na ni siya proseso nga agian, no, mo ni ato ni siyang i-test, ato siyang i-process sa atong mga screening, no. Screeningon ni nato siya. Natay 5 ka screening ang test atong buhaton, no. Screening test for HIV, screening test for Hep C, hepatitis B, syphilis ug sa malaria. Mao ni ang atong 5 ka mga gitawag na to transfusion transmissible infections or TTIs nga ato ni siyang gi-screen para ang ato ang dugo nga ihatag sa atong ato ang abunuhan luwas, no, luwas, safe blood for all, na safe quality blood for all. Libre na siya, no? Ang ato ang dugo gud, no, namgoy uban ini Di katong ma-test nimo ba kung volunteer ka nihatag og dugo katong makagisulti nimo nga mga screen test malibre to. Sige, ang atong ikuan sa mo ang head ang kanang ato ang about Basta sa kanang mga processing fee na to, Di attorney. kanang iba ato mo mga pulis, sundao hatag dugo. Niguman og inig katong isulti sa di ba kuwag dugo, i-screen ka to. Wala ka pabayron. Isulti kayo kay kumadto ka sa kanang mga laboratory pabayron maka HIV kano sa to. Yes, kana to ang screening fee, ang blood center na gyud ang mukuha na attorney. Kita na mo shoulder ana gyud. Wala na ang katotong donor, igo ra gyud sila sa paghatag ng voluntaryo sa ilahang dugo sa tuang. Sabi kumuha tagag dugo makaginansya ka kay na kay makuha nga may buan mo na kay HIV na kay sa to tong HEPA na libre na siya, no. Actually, usasad na sa ato ang ginapush karon nga ang atuag yung intention sa atong pag-donate is purely voluntary. Pero kana di man gyud na nato matago nga usa man gyud na sa atong agian, attorney, kay if in kaso pod og naatay makit-ano nga diferensya sa atuang dugo, ato man pod nang himuan og post donation counseling. So inana siya kanindot ang sistema ato karon nga dili na to pasagdan ang atong donor. Kung natay makita nga diferensya, ato siyang sultian para matabangan nato og manage kung unsa man gani ang ato ang makitaan sa iyang dugo. Okay, thank you si ato patagang opening statement si Clyde de Victoria. Pero unsa man ray activity ron sa Sugbotek kanang i-report sa mga tao ron? Well, attorney, ang akong i-report sa katawan is katong National Simultaneous Drill. Natabo Naitabo to June 20. Wherein it's the first na simultaneous drill na gibuhat sa Metro Cebu wherein naggamit og computerized system ang ato mga responders. That can only be achieved kay multi-agency response man, so na-involve si Lapu-Lapu, Cebu City, Mandawi ug Talisay na ang epicenter sa linog nasa Lapu-Lapu City. So this can only be achieved with a system. So we need to have a unified command. At the same time, atong communication is one. So we provided the system together with Office of the Civil Defense. We set up a operation center in downtown area. Then we had a live feed video gyud from the disaster site where in Lapu-Lapu City. Kita gyud mi sa mga videos dito from the operation center which is very far away from the Kisa may apel to, apel ang fire to, fire. Fire department was PNP. involved. Of course, PNP was involved. Even mga private volunteers was involved. I saw a lot of private volunteers and even yung mga foreigners na ni-contact namo. Atong mga malls, apel to mga malls ato, no? Mga Malls ba kanang mga malls? yeah, it's a national simultaneous drill man, so everybody is Sige, murag welcome nagkingon to to, participate. naglinog na, nanggawas mga tawa to. Tanan, good, tanan. Magwason jud. Yeah, but sometimes ang uban di gyud Gay ko uban. Yeah. As kisa may mga gay ko nakita sa video dito, kung gay ko ato ibutang ato. Well, na good. But gihangyo sa namon tanan that they really have to prepare for these disasters to come. Okay, Pila ka magnitude ang inyong It was 7.2. So ang scenario was the first bridge was unpassable. There are some roads that are not passable as well, and the city hall of Lapu-Lapu collapsed good.
So that was Basta mag 7.2 makollapse yun na. Kuan ako Yes, grabe gana. And we also simulated na there's a walay power and walay communication system during that day. So what we did is to connect Lapu-Lapu disaster area through a private network through OCD na kami radyo nakagamit mga emergency responders. Gipaong ang kuryente ato to. Wala. Wala, but ang amo ang gamit are generators and gensets, no, tanan. And Ang imong ang Sugbotek bro kanang capable even if kanang the worst scenario nga wa na tay kuryente. Yes, that's communicate gyapon ang atong ang Sugbotek. Yes, that's what we're really preparing na like what happened in the past disasters, no, na mga wagtang gyud ato ang utilities. So what we're really preparing is na kung may tabo man gani within Metro Cebu, we can connect all of our people, all of our responders and community gyud mismo and volunteers na mausag gyud, and we could easily communicate and collaborate and basically solve the problems along the way. Thank you. Ato na-acknowledge no, si Sir Dante Luzon, the head of the Mytv crew, sila si Joel Noel ug si Jefferson. Kanina daw si Miss Caballero, no, taga Mambaling na siya. Gaba. Napod si Greg Rubio no sa The Freeman. Napod atong gala to, boss-boss na to ni. Busko niya ni, magawa kayo na nako. Si Sir Win Ibiuta, nakaabot ko na niya. Nya karon mo pay pamungtana, ako lang mangutana balik ha. Kanang Cebu Pacific kanang karon kanang unsa may plano, what's the plan for Cebu Pacific karon panahon na nga are you planning to expand aside from the international flights that you have kanang for domestic flights natani for Cebu? Do we have Cebu Bohol? Wa tay Cebu Bohol no? Cebu Tagbilaran. Flight. Wala. Wala We no? don't have. You don't have plans. Well, we always have a route planning. Regular yan na nire-review. But for now, the more urgent priority is katong to maximize utilization of the slots, the airport slots, because not just in Manila but in a lot of cities around Asia, especially Hong Kong, Taiwan, Shanghai, it is already becoming katong huot na kanang gamay na ang airport sa kadaghan sa pasahero. So the strategy that we're employing is magbutang ka or utilize a bigger aircraft that has more seats. That way you are able to fly more people using the same aircraft, same slot. And at the same time, you are also able to reduce or manage your cost. Kay mas daghan mo nag-divide sa cost. And at the same time, because we are changing our aircraft to aircraft that is new generation, more fuel efficient, you as a traveler, magbakasyon mo, you become an eco-friendlier traveler, kay you reduce your carbon footprint. Kay our aircraft now, our new aircraft flies on 30% less fuel for the same route. Kanang how big is this kanang aircraft and how many passengers does it carry? Okay, so for the big Airbus A330-900 na aircraft, it will carry 460 passengers. 460 passengers. This only for international flights, not available for domestic flights. Gagamitin nyo rin sa ano? We intend to use it for both domestic and this hindi siya assigned na kaning aircraft for international rank, this one for domestic. So like for Cebu and Davao for instance, kay tungod sa kadaghan sa pasahero, we use our current A330 which has 436 seats. Ako, sa personal kanang interest, concern kanang why are kanang usa sa problema for travelers kanang carrying dogs no? Di mo pasakay og kuan kanang dogs, for example kanang mga especially for kanang small aircraft no? Kay why how do you address this one? Well, just it's usually kasi the cabin, katong cargo holds sa mga eroplano, it's not pressurized. And then init siya kayo. Init or lamig. So it's subject to extreme temperatures. And if your pet is sensitive, masuko man ang tag-iya na nganong namatay, nganong nasakit akong pet. So usually we strongly discourage flying of katong mga emotionally attached na animals.
Kay because the cabin is it's only the passenger cabin na pressurized. Ang cargo is not pressurized. So it's also for safety, and it's also for ano din, para hindi ka na mabalaka na ayaw na lang na isakay sa cargo ang pets ninyo. And we do take on live animals like katong mga manok, but very, talagang siya. Manok para sabong na, okay na. Sabongero na yung mga sabongero. Pero it's usually, we really have to impress upon the shipper yung risk Danger. of flying, yes. Kanang now, do you have a data how many, the most number of passengers per flight ba outside the country? International flights, the most number of passengers. Ayun, 400, we're currently at 436. The most number of passengers ba for traveling to Hong Kong or to Japan? Okay. Well, I don't have the exact data, but out of Cebu, our strongest route is really to Japan, to Narita. Mas dagan bang mas mahal man ang pliti pero ngano ba nga to unsa man kanang do you have a demographics of the passengers? Are they natives of Japan or the tourist food come to Cebu and for Filipinos traveling outside the country? Well, for Filipinos that are traveling to Japan, on Cebu Pacific specifically, they're usually mga families, mga millennials, yung mga talagang passengers that really value for money. Travis, for inbound, Aaron, I think you can expound yung mga turista that come to Cebu. To Cebu. For inbound Cebu, naamay yung mga Japanese locals na nasa plane, and then we're in partnership naman with our tourism partners, specifically Department of Tourism and of course GMR. Whenever we have initiatives from Japan, minsan naamay pinalupad na influencers o na rin media. Then intention is really to make them familiar on the best of this region, best of Cebu. Minsan namin sa tour namin sa mga food, ayan, kasi diba lechon specifically, that's very Filipino. And then sometimes we bring them to the city, and then of course yung historic natin, Banjalans Cross, and even the outskirts of Cebu actually, the beach area, Mactan, because ang positioning nga namin sa Cebu, we call it the beach hub or the beach hub of the Philippines. That's how we position Cebu to international tourists. Naipangutana si Caballero, pero ako lang mangutana kaning mga delayed flights ba, how do we address this one, because it's almost every day, it's an almost a daily experience for all travelers, no? Not only for Cebu Pacific flights, aircrafts, but airlines, but other airlines. How do we address this one? Actually, yes, the disruption in the flight, especially in and out of Manila. No? In Cebu, it's less. Nice man din yung airport. So, Cebu to Samis, Cebu to Pagadian, no problem. Okay. Pero anang Yung Manila, yes. Cebu, Manila. Ano, unsa man Okay. could you explain to us kay mo may mutaw Cebu Pacific, sige limi ka delayed ba? Okay. How do we address this one? Or how do you explain to the public kaning these incidents? Actually, lahat po ng airlines, whether it's Cebu Pacific or any other airline, problema talaga yung delays and disruptions in and out of Manila. Now, why is it that it seems like parang, anong Cebu Pacific always delayed? It's because we have the most number of flights. Even if you add up all the other domestic carriers, we will still have the most number of Paano mo, flights. the most hardworking airline in the Philippines. The most stressed, the joke. Stress. Joke lang. But ano siya? Excuse me, how many kanang flights do you have Cebu to Manila or Manila to Cebu? I think we have how many flights was Manila? Almost every other hour. Every We hour. have 16? We have about 16 flights. 16 Flights per day. that's for the 24-hour kanang cycle. Yes. Ni gano bakas paano mo 8 hours na mo nga kwan. Nga wa ni dagan. Kay close man ang airport kay for maintenance. What time is your first flight? 3 o'clock in the morning. Ang Manila to Cebu. May mauna Cebu, Manila. So we have flights in and out of Manila, in and out of Cebu as early as 3 a.m., 4 a.m. And then ang last flight out is midnight, tarang almost 12 midnight, 1 a.m. Kanang si tawagan na. Tulimot ko kaon tong pangutahan na nako. Kanang no problem with our terminals here. No problem.
with our kanang si tawagan na mayor, runway. No problem. Yes. Ang problema sa Manila, ang problema. Yes. Nas Manila. Ano mo Yes. sa kasulbad na? Okay. Unsa man yung what's your suggestion? Wow. It's the suggestion because it is we who suffer. Kita ba mga pasero mo yung mga antos kay sayo na ka nang mularga ka, mali ka, duha tulog oras? How do you, unsa may suggestion ani? Well, I think the government has done all the efforts to put in place. So, among the suggestions was first, they're building a new airport in Bulacan, or at least they're planning to. Second is there's already an pronouncement that there will some of the flights or some yung Sangli, the old Sangli air base. If you remember, this is an old American World War II. World War II facility na tinake over na ng Philippine military sometime in the 60s or 70s. They will be using this as an alternate airport for Manila to move some of the flights there, tong general aviation, ang cargo. That will help reduce some of the flight movements in and out of NAIA. And then the third one is, there is a consortium, actually, there have been proposals to expand NAIA. So at least these will all help, decongest Manila. Because really at this point, we have reached the maximum capacity for NAIA. We've breached it a couple of years ago. So sobra-sobra na siya. We have, Cebu Pacific, we have expressed our intent to move our cargo operations, to fly our cargo freighters out of Sangli as early as March this year. So we have cargo planes coming in by end of July, and what we intend is to fly them. We committed already to fly them out of Sangli, and we will not add them to Manila. Thank you. Doktora, napuno si Aaron day. Okay, to add to that, in terms of decongesting NAIA, Clark Airport is also one of the solutions. So the government is also working on that. Target completion is by 2020, and that's next year, so first half of 2020. And then as part of the airline's effort naman from Cebu Pacific end, we're opening new domestic routes out of Clark. That's Bacolod, Iloilo, and Puerto Princesa. This August and October. So as you can see, apart from the government, there's also an initiative from Cebu Pacific to mount domestic flights na available rin sa NAIA just to decongest. So that's also one of the solutions that we are doing now. At present, how many flights do we have from Cebu to Clark, Clark to Cebu? Okay. Cebu to Clark, that's twice daily. Before, it's only once a day. But since the demand is growing, and of course, we also want to decongest NAIA, so we added additional one flight. So that's twice daily now. Thank you. Doktora Hera, Yes. how do you collect karang blood? Kay kinahanglan tag dugo. Sa Department of Health, kinahanglan gid voluntary, non-remunerated blood supply. So, gikan gid asa nga nag-volunteer nga mga donors na wala gid kinasing-kasing gid nga mo share sila sa ilang blood para makatabang sa ubang tao. So tuig po, Mayor, sa newscope, doon na tag dugo. Di na ako, kay di mo ko dawato na, tiguan, high blood ko na ko. Para ma-explain mo nga tao, how long would it take for a person to donate his blood? Actually, every 3 months, pwede ta mo donate og dugo, no? So, ayo pagsulti nga tiguang naka-attorney. Di ko duwaton, Kaya kanay, until gipainom 60 akong years tambal. old, no? Even si President Ramos, former President Ramos nato, at the age of 70, ga-donate gihapon siya as long as you're healthy. With regards nga ningong kag high blood, Kanang hypertension, di pa. Yes, di as ko na long po. as atong mahibaw-an kay mention ganina ni Prince na atay pre-counseling prior sa donation. So kung mahibaw-an nato nga nakay maintenance and then well controlled ang ato ang high blood, Pwede gyapon. gyud Uy, kaayo. lugaw, di ko tagan. Dugay mo kong donor na. Ang akong nakita nga fear sa mga tao nga magduha-duha sila og donate kay kanang wala pa bitaw nila na overcome ang ilahang fear of needles, may naana bitaw. So mo na ang kasagaran, but I can see within their heart ang altruism na to really save others' lives. Kay ang usa nila kadugo, pwede manggod nato siya ma-component into 3. That's why mag-ato yung isulti nila na 1 bag or 1 donation can save 3 lives. Tulog mo? Oo. Nga Kay ka. naman tay platelet, na tay pack RBC, og napo tay plasma. Kani usa sa mga kaning every year kaning akro blood ni blood mga tag mig dugo. Ang problema kay dagan kay hagbong kay dagan magtatob girom kini mga buang bod tato sila. How do you address this one? Yes, with regards to tattoo, dapat 1 year after sa imuhang pagtattoo, 1 year after, pwede na ka makadonate.
mo na siya pwede. Ang ato lang yung i-make sure na kung asa to nga parlor sila nagpatato, dapat clean and all of this. Kaya na maguyuban, basig naras kilid-kilid. That is why naagi tay gihatag nga 1 year. But pwede gyud ta mo donate og balik. Asa ang inyong office doon? Asa ang inyong office doon? Naagid mi sulod sa Department of Health, naa sa likod ang amo ang laboratory. So please come and visit. Kung ganahan mo donate voluntarily, pwede ta mo bleed ngadto. But if ever pod medyo hassle na sa inyong area, all our LGUs, our LCE, local executive nato, mga mayor nato, na partnership nato sila, no, na mi MOA with them, na naasad sila social responsibility. So mo donate pod sila og dugo, ilang i-manage na ma-involve ang tanan nilang mga barangays, and then quarterly we conduct bloodletting activity. Usa sa mga misconception nga you have to buy blood, no, kay mo man manawag uturni kanang akong anak operahan kinahanglan dugo kanang paliton ko ning dugo. Pwede ma-explain ni doktora kay Yes. mo man misconception glabad o Mao small gid, no, town. sometimes ang pag-communicate, the way how we communicate to others, medyo dira ta ma-misconstrue all the time. Muna permi gyud basulon dayon sa Department of Health. So ang ato ang dugo actually is libre. It's only the processing fee. But mo nang ato ang nakita nga mga problema pod usahay, but sa blood center man gud, attorney, direct me sa hospital mo deliver og dugo. Dili mi mohatag og direct to the patient. Sorry, ang kaning hospital private and public. Private and public. We have the so-called blood services network. Muna among meeting karon after this one. Kay amo nang gipuro mang among MOA with them, no, how we can go about it kung naay mga pasyente nga nanginahanglan og dugo. Kay sometimes manawag man po na sa silang mayor, and we really have to assist as one of our partners. So napod mi mga MOA with them, na mi mga memorandum of agreement, understanding, and all of this para napod sila murag counter pod nga i-share pod sa atoa. Kung may proseso ana dok putan na usa ka pasyente na kinahanglan siya dugo, pwede siya modritso sa imong Dili ato siya sa ospital jud Amo makikisabot. nang gilikayan, attorney, nga modritso sa Anong amoa. walk-in? Wala na. Kay kasagaran, wala mi anang walk-in. Kay kasagaran man good, giplanuhan pa siya sa doktor na mag-operahan, no? O sige, ato gyud i-consider na basig na i-bleeding, mahitabo. Cesarean, mo na, no? Cesarean. So, paandamon pa gani, nagkabuang na ang pasyente, no, nangita na siya dugo. So pagkakuha niya sa dugo, iyan na nang ang kunon nga iyaha, which is dili pwede kay moabot sa operating table, dili man gyud niya magamit, so maput siya into wastage. So muna kami sa Subnational Blood Center, amo ning tan-awon nga dapat walay mo angkon sa blood, kay volunteer man ni ang blood, and it is really for all. Kay mo man ni sila, di na sila manghilabot kay gipalit ni sa usa ka pasyente, things like that. So ang atong gitawag nga bayad is the processing fee. Mo siguro nang ma-misconstrue sila. Kay sa Red Cross, which is one of our partners also as a lead blood facility, naman gay automatic nga maximum allowable fees sa ato ang mga dugo. Kung say pagi day doktor na pasyente sa pasyente nangita siya giingna sa doktor nga pangitag dugo kay imong asawa magsisaryan may kusog man ning dugo kagas dugo. Kung nay Asam siya mangita og kung dugo. nay mga ana tagaan sila request, definitely mo communicate gina sa ilahang laboratory Sa hospital. sa hospital. May hospital kay turnin, no? Wala may kwan dugo ang hospital. Pagkitaon ko na may dugo mo may problema. So kana inaana attorney, please let us know kung asa nga hospital, and then kinsa nga patient, because we need to confirm the request of the doctor kay basi lagi sultian lang wala pay request, and then we will be the one to communicate with that focal person sa kana nga hospital. Dili ang marato kay ang kagaduhan ko sa mga pasyente magsirisirit adto gradyo adto giwersi nga adto bumburadyo nga kuan may kinahanglan mig dugo sir niya mo man ay nahitabo jud nyo. So dili na attorney ha, ato na nang wag tangon kay luoy kay atong mga pasyente maupay na hospital, nanginahanglan pa emotionally, financially, they're really devastated, and then imo pang gyud papangitaon og dugo. So mao na ang ato ang regional director na ning kamot gyud, no, nga ma-separate ang ato ang blood center from a hospital to non-hospital based para we can always provide blood to all, the quality blood that we need, and safe also for the donors at the same time for the recipient. So ipa-contact lang mi attorney kay naagid mi blood assistance. Ihatag na yung numero na nila. Asa man na yung numero? Joel, ikuha ni Sulti. Ay, Sulti ron, ibutang yung numero nila. Kanang Prince, ika may bright aning butang nga. Kaning, usa sa mga nahitabo experience sa mga tao nga nagatug hospital nga, kung makasikyo sa dugo, ingnon sa hospital nga, kani di man na imong dugo, screening, usab. Unsa man, is necessity for a rescreening of kanang donated blood from kanang uban nga blood banks?
Technically, good attorney, no, based gid sa to ang balaod na gid tay National Blood Services Act, no, RA 7719, wala gid tay dapat rescreening ang tawag ana. Kay sa usa ka blood service facility, inig-release niya sa dugo, dapat screened na Limpyo, siya. limpyo na. Properly screened gyud na siya, but pasabot luwas na siya nga gamiton sa ato ang pasyente. No, siguro ang gibuhat lang sa tong hospital kanang uban nga mga dagko kay nga hospital na to, attorney, naamgod sila process balay. For example, aside sa ato ang atong gong level sa pag-testing is for katong 5 ka TTIs. Napamgoy additional process ana tungod sa ka modern sa ilang facilities na sila mga processes or testing nga gibuhat. Like for example, antibody testing, natay mga inana nga pwede na nila add on with each para pud kinahanglan gyud na sa tong pasyente pod, murag added siya nga testing para wala gyud tay mga health makompromiso ang mga sa atong pasyente ba sa side. Pero sa atong level sa DOH, limpyo or luwas gyud ang atong dugo nga atong gipagawas. Kay may tabo ko ni ikaw, pamilya kas pasyente na nakakuha na kag dugo, example sa kanang Red Cross. Dadon mo ang dugo rito, ingnon maka sa ospital. Kung di mo i-screen, pirma kag waiver kay wa may labot ani nya. Kuya wan maka kay may tag doktor ka, may tag medtech ka from Prince Bright kayo nya. Wa ka eskwela na kid wa kasabot na. So at least atong ma-inform mga ato siguro mga viewers, attorney, nga ang kanang dugo, no, bisag asa, no, bisag asa man ma Red Cross, ma DOH Subnational or any blood banks with additional function, no, mandato gyud na nga sa dili pa na nimo i-release ang atong dugo, no, nipasar na siya sa tanang quality assurance nato, no, sa tanang mga processes nga atong gibuhat sa laboratory kay bawal gid siya nga mupagawas ta og dugo nga wala pa na proseso. Pero karon dok wala na ray mga dugo-dugo gabligyas kilid-kilid. Wala na Wala na, no? problema sa So una far nga. in 2018, zero na atay, 2017 na atay 3% of paid donors. So in 2018, ato na nislang gipangdadaan og mga letter, no? Kung ngano naa sila gi-report nga paid donors. So we were able to check Ang mga taon ang nay certain hospital or areas nga ni report pa sila nga nay mga paid donors. So, naamang gutay gitawag nga mga rare blood. So, mo ni ilahan. Nasla yung mga lain-lain nga mga rare rason. blood. Oh, mga ano? negative. Negative. Ako negative, basta Oo. negative. Yes, majority Ang sa malason to din ang negative kuan. dahil kasi positive okay na sila. Pero ato nang ginahinay og purma, attorney, na atay mga contact numbers ani nila in case nga mao ni ang ganid nato. So ato silang kontakon and they're very much willing na mo donate pod og dugo. So going back to the question, attorney, kana natay mga paid donors, dili pod pwede ang family replacement. Kabantay ka, attorney, kung nata sa hospital mo ingon sila nga o sige, ang imuhang Beril ng dugo. Oh, kanang paarian na lang imuhang mama or imong papa, imong igsuon mo donate na lang og dugo. That's what we call the family replacement. So dili na siya pwede kay ang ato diri sa Department of Health voluntary gyud tanan ra. Pero dili gyud nato na siya malikayan kay naman gud sa hospital. Naman pud sila capability na magpa-bleed sila, no, mo donate og dugo. But anyway, ako na ning nakita, ato na ning gi-address nga problem and we are trying to at least maubos lang gyud ang atong porsyento kay sa 2018 naapag gyud ta sa 27% nga naapag yung mga family replacement. So ato na ning ginahinayan pud sila na how can the Department of Health augment or try to help nga dapat zero gyud. Kasi una pagkabata usom kay kanang bisito soto sa una mag-atang sa gawas kanang magbarog mga tao dito nya paitog dugo nya. Nya manuyop pa itong mga buang day. Oh. Karon wala na. Pero kanang klaro gina Prince nga dili kinahanglan anang di jud mo angay mahadlok ang pamilya nga sultian sa usa ka hospital nga you have to ang imong blood nga imong gida should undergo rescreening. Yes, dili gid sila angay nga mahadlok gid, attorney. Dapat wala gyud kay kana gipaningkamutan gyud na nato, no. 99% gyud na nato gyud nga gipaningkamutan nga kana sila tanan safe gyud na niagi gyud na sa to. Grabe ka stricto gyud ang ato ang gihimo nga mga quality assurance processes nato nga ma-ensure gyud nga luwas gyud ang dugo, attorney. Mao gyud na nga among gipasalig karon sa publiko nato nga naminaw nato karon na. Ako lang po i-add, attorney, no? Kay base mo ingon sila, ay, mas nindot ang ilahang facility, mas gwapo po siguro ang ilang equipment nga gigamit. So, usara gid ang ato ang mga suppliers so far, kay mga dagko magid kaayo ni nga mga gamit, and we have the same brand and all of this. So, there's really nothing to worry. So, just sign a waiver, kung mao na ilahang mga internal policy sa hospital, then just go ahead. Basta kami sa Department of Health, we are really willing, no, to attest na safe gyud ang ato ang blood, and walay angay nga dapat nato siya i-retest. Karon, could you tell to the public kanang how capable ang atong subnational office for the bank nga
aw kanang dugo nga na stored karon. Actually, attorney, sa ato agyod is we just have to target 1% of the total population and we're able to support na gyud the need of our mga nanginahanglan og dugo. As far as for 3 years consecutive tanong nga 1.1% ang atoa. Pero nganong namang gyud ma-feel nga scarcity sa dugo gyud gihapon. So among nakita nga it's because ang atoang mga facility diri mga high-end, no? Tag-as kayo they can perform bypass surgery, mga kidney transplant and all of this. So other regions, mga patient digto diri refer. So muna, we need to cater more than the need of the Region 7 alone. So muna, pinaspasanay ta. So kung ato lang yung hunahunaon, kung Region 7 lang yun, igo gid ang atong supply. But Problema kay natin mga pasyente gawa sa region. Sabi ka taga Region 9. Yes. Region 11, ari operahan sa Vicente Soto o sa ato mga dagko nga hospital na to. Especially bypass surgery, ang usa ka pasyente kinahanglan og 10 pack nga blood, no? And then at the same time 2 nga blood platelet. So 12 tanan. So sa usa ra na ka pasyente, what if napagyoy bleeding after the post-op niya? So mag-need gyud o ginana. Then munay kasagaran nga patient among nakita na from other regions moari diri. Kaning ato mga, have you monitored ato mga district hospitals kanang, do they also kanang conduct kanang, tapos ay do they have existing kanang blood bank kaning ato mga kanang sa district hospitals ba tuburan karkar unsa man Naatay siya gitawag nga CPH no ato ang Cebu Provincial Hospital mao ni ang naa sa Bugo, Danau, Balamban og ang ato ang Karkar. So gimanage ni sa ato ang governor and nasa siya mga si Dr. Katan ang ato ang PHO officer. So napod sila counterpart to share. tapos So, ay dugo dito. napod sila dugo kay blood station man ni sila. So therefore dili sila maka-process og dugo, dili sila maka-screen but pwede nato silang butangan. Kay gadawat Amo man mo butang dito. Kami ang Kay mubutang. in case of na aksidente, bangga kanang nagdugo. Oh, nasa dito. Nakaposisyon na digto. It will depend on sa ilahang gi-forecast. Okay, Doc, kaning buwana, nanginahanglan mig 30 ka dugo, 5 ka A, depende sa klase sa ato ang type. So, amo na nang ibutang. Every after a week, mao na siya nga among i-check kung pila na ang edad sa dugo. Then we have to move it out na pod sa lain nga blood station. Okay, thank you. Kimutan ako Clyde. Kani namoy, do you have a system ang Sugbotek ani to assist the Department of Health aning dugo? Yeah, salamat kay mong gipangutana na attorney no kay. Just last week nami usa ka volunteer nag-request og A+ blood, no. We have around 6,000 volunteers registered to our system man good. And Asa then siya sa Cebu rin siya. sa Cebu, Metro Cebu. So mangayo na sila, normally pangayo na mo ang pangalan, edad, ang gender niya sa iyang sakit, no. And then asang hospital ang contact person, and then we broadcast it to everyone in our system nga naay kaparihag dugo. So it's either or amora na ingnon ng katong nangayo na just turn on your cell phone kay basig na manawag si mo to come to you and donate the blood. Yung na ang proseso kay with the system ko, ang ato among sistema dili ra mo siya computer aided dispatch na atong makakwanta sa makamonitor ta sa mga responder, but also a civilian reporting system. So all of the So sa civilians, cellphone niya, masud. yeah, mo sign up sila sa system. They put in everything including their blood type. Sa And, mga pag-volunteer na to anabi, explain mo. you just have to download the app, no. It's Way bayad, nay bayad. wala na siya bayad. Unsa man ang para makabaw ta? The system is named Guardian. So magbalantay. No, it's you go to our website, you download the app. And once you download the app, you register your cell phone number, everything, early data, even your insurance kung na kay. Sometimes manggod during emergency, mas mayo kung na kay insurance. So if you're in the system, in-search na mo siyang panganan, ano siya insurance, mas dali siya dawaton sa hospital. No, and everything would be ready na when on pre-arrival pa lang sa hospital. So that's it. You just fill up, and once you have the system running in your smartphone, you can start reporting crimes and incidents, especially if you need specific help like especially blood. So pwede ka mangayo mo broadcast or mo message sa mo as administrator, and we can broadcast it to everybody who's into the system and can send help to you. Kanang Doc, do you have a program for kaning pre-skin donors kay there are incidents nga kinahanglan ang hospitals o kanang live donors, no? Naataning ang programa? Ang iya siguro gi-mention is ang apheresis machine. O Like, kada ging na uban kanang dinggi kuno kinahanglan kuno di kuno matag dum adto kuno tao dito unsa na siya o kasabutan ni?
Si Prince kay Bride siya. Ikaw, No? Siya Bintik. ga-operate sa amo ang machine. nga Pasabtan, apheresis. unsay metabo na kanang unsay na sakit ang mga dinggi na siya? Actually, naman gud tay depende sa needs ato ang unsay needs ng pasyente. Oh, naman gud tay like for example, natay pasyente nga kinahanglan siya og kanang gitawag og fresh blood. But pasabot presko siya nga dugo nga dili siya moagi tag 5 days, 10 days. So kung inana kinahanglan tag ang atong gitawagan na is voluntary walk-in donors ang atong atong gipasabot. So ang atong voluntary walk-in donor musud sa atong laboratory, no? Moingon siya nga ma'am, walk-in donor ko. So kung apheresis gali attorney, ang atong apheresis man good machine is makina gyud siya ang mukuha, in which usa na siya ka specialized nga machine nga ang iyahang kwaon ra gyud dili ang katong tanang dugo nga apil na ang atong dugo magud na nay components, no, natay red blood cells, white blood cells, no, platelets ug plasma. Sa atong apheresis kanang platelet apheresis, ang kwaon sa makina ang platelet ra gyud. Ug katong uban nga dugo nga iyang makuha, iya tong ibalik, iuli niya sa lawas sa donor. So but pasabot ang katong nga dugo specific ra gyud siya nga platelet ang iyang kwaon. Na mora putoy kinahanglan sa ato ang Unsay metabo na pasyente. Prince kanang pero ang katong bleeding will be done sa inyong Sa ato ang Sinanyo. facility. Oo. Nya unsa man to magkinahanglan sa pasyente dadon to dito sa Dadon. hospital. Dadon dito sa ospital. Pero amo da ang pasyente. Awa katong unsay paagi na. Indot kayo ang atong na-develop karon nga system as a Subnational Blood Center for Visayas. Natay gitawag karon nga sistema nga direct distribution system. Wherein ang ato ang sistema, ang atong level of communication is hospital to blood center. But pasabot si hospital nga nagkinahanglan, mo direct siya tawag to blood center nga mao ni ang iyang kinahanglan. Si blood center, si Subnational, mo reply ni hospital nga inid nga okay, natay available diri nga dugo, apong ipakuha diri. Pero naapod tay gitawag og regular forecasting. Every week ang ato ang mga hospitals muhatag sila og forecast sa Subnational, ila pud ming tagaan kung pila ang ilang current inventory. So by that system makahibaw mi nga okay kani si Hospital A wala na ni siya A karon, wala si Hospital B wala na puy O. So kana aw makita nga ato mi muhatag nilang supply. So inana ang atong level of communications karon, no, ongoing ni siya attorney nya ato nakita nga nindot kay outcome, nindot kay sanan kay ang atong pasyente dili na maglakaw-lakaw, no, wala ang atong Dili siya maglakaw, ang atong magbuwang. blood center mingaw kay atong blood center karon kay wa man tay mga walk-in nga patients. Ang hospital og blood center na nag-communicate but pasabot kung si pasyente na admit anang hospitala adto ra siya mangutana sa laboratory kay na naman dito atong dugo ato naman ang gibutang nila dito. So ready and available gid ang ato ang dugo sa asa siya nga hospital, no? So, especially sa ato mga DOH retained hospitals like for example, no, Eversley Child Sanitarium, Talisay District Hospital, St. Anthony Mother and Child, mao man ato ang tulo ka retained hospitals diri sa Cebu. DOH retained hospitals. Naagid ta every week ang atong supply attorney. Every week. 100% ang ato ang gihatag nila nga kung unsa ilang gi-request, unsa ilang gi-forecast, atong ihatag dito sa ilahang facility. Attorney, nala ko idugang kadali, no, with regards to apheresis kay ni ana magugkaon sa tong mahitabo katong lagyo. So sa karon among gipaningkamutan, ang amo lang sang nabuhat karon is ang in-house nga apheresis. Kay as I mentioned earlier, karon pagyud na license ang Subnational Blood Center. So gahinay-hinay pa mig additional manpower, staffing sa amoa at the same time nganong maka-assure kita og quality because dili ta pwede magbasta-basta lang og padaog tao. Dapat well-trained ni. Anchored ni siya sa ato ang Philippine Blood Center. So we are targeting hopefully for next year na natay mobile apheresis. Sila na gid mismo moadto kay mo tayong giingon nga nanginahanglan gid og fresh nga dugo. There are certain numbers of days, no, nga dapat ilang gamiton. Kay prerogative man gud na sa doctor nga gusto ko 5 days old, gusto ko 10 days old. Though there are certain problems with that, but nag-implement pasad mi or ginahinay pasad mig pasabot sa mga doktor nga napo tay gitawag nga rational blood use. Kaning ato mga private kaning mga provincial hospitals, district hospitals, wala sa aning machine. So far wala, kami pa inaa. Ana. Sabi kung palitan sa kanang karkar kung ilan sana magpatabang gyud sa ninyo. Oh yes. We are well collaborated with the PHO. As a matter of fact, like ang uban naman power nga na-train na nila, mo join sad sa atoa kung magdungan-dungan ang ato ang mga bloodletting activities. Sometimes we also share the supplies. So gwapo gud kay among collaboration and I am happy nga naa diri pod si sir, no, to join us as one of our partners. Magkuan mo bro. Yes. Magwa mo pirma mo niya balik mo diri. Pirma mo balik mo diri ha. Kung na enter mo kindot kay na bro kay usas mga problema kana jong dengue no, mo na problema. Yung anak ratol sa okay ra siya masakit kay
Pero yung anak na dengue niya, kinahanglan nagmo na problema, kinahanglan jud kunog. Ya uban na to, mga brad, nakatag-atab. Kanang Red Cross donate na. Mingon wa man gamit kay kinahanglan man mo ang imo mang sa bangko mo ko nakahatag dugo, di siya kahatag. Motong masusunod mo kuan ani para makatabang mo ba? Ikaw bro, sulti na unsa paagi na to na? Well, ako, since we have around 6,000 plus volunteers in our system, no, daghan jud kayo ganahan mo donate og dugo. And we have some demands that good na makita na mo. Unfortunately, wala yun may means to get out blood. Karon na So, ko yung pares mo nila. Yeah, kababata pa yun ming Jera, and we came from the same barangay, no. So karon na sad mi nagkita for quite long time. And I think it's a God's gito yung blessings Ginoo. nga ma-organize ni siya. Kanang ini kada ba sa na to August 8, usa to activity ato ta sa City Hall ani. Exactly. So I think daghan jud kayong mutong nga. And I think daghan jud kayong ma-donate ng dugo. Kay kagano na wala na di man badlungon, di man mag-inom sa ato. Badlungon gyud ba mag-inom man. Mao gyud. Kanang unsay proseso na dok kanang BSMC bisan so unsa may proseso ana kanang nay pasyente gikan sa dapitan di ka dipulog o gikag buhol na siya'y gapiransya abot siya sa soto kinagdugo unsay proseso ana. Si Vicente Soto is blood bank with additional function. Pwede gid sila mo act as blood center, but ang ilang dugo kutob ra gid sa ilahang hospital. So in cases pod nga kinahanglan gyud there's a need, mo contact lang gyud namo attorney, no? And as I mentioned earlier, ang among dugo is to all. So maskin asa pa ka nga mga regions or asa kagikan, we're always here to help. Dili wala mi criteria with regards to that. So ako na lang pong i-mention ganina katong niingong ka nga mo inom, pwede gihapon ta mo donate og dugo, no, basta 24 hours after nga nag-inom ka, and then at least 4 hours after pod nga gikan ka nag-smoke. So May pili ondok nang gwapo batig na wala pwede ra. sa mayo lang imong dugo Yes, lang. kaya naman tayo pre-screening prior to. So prerogative na sa no, joke lang na. Unta na si Mayor Ato Ele. akong pasultion si Andy Birame kay kauban sila ni Si Mr. ni Dicador. kay Dicador. Okay, Sir Andy? For the benefit of everyone, I'm Andy Birame, the local disaster risk reduction management officer of Lapu-Lapu City. Nagkuyog mi sa taga-guardian during atong last nato nga earthquake. June 20. June 20 nga national simultaneous earthquake drill. In fact, ang nahimo usa sa naka-contribute sa success sa maong drill mao ang guardian command and control nga system kay sila ni provide og mura og infrastructure sa communications wherein nakuha na to aton napakita gali ang interoperability ug ang coordination between and among sa mga different emergency operation center from Lapu-Lapu City then to the Office of Civil Defense, then Office of Civil Defense to Cebu Province ug sa mga metro cities. Iapil nyo sir ang Ulanggo ato. Wala gapil, pero wala ang mga eskwelahan sa Olongo ni kandak sila ilang Ilang kaugalingong earthquake drill pod. pero ang atong senaryo diha ra gyud sa City Hall. Pero karon sa kaning bermutan ako. Sir, kanang in the event maapil ang Ulanggo, maka-connect gyapon mo sa Ulanggo. Ang Lapu-Lapu ma-connect gyapon sa Ulanggo kung Yes. kung mahitabo to. Yes, actually sa Lapu-Lapu na namon sila kaugalingong infrastructure gyud. So dili gyud siya lisod para sa Lapu-Lapu, but there are some jud na mga LGUs na di pa gyud sila interconnected with terms to barangays ba. So whenever Kung Lapu-Lapu, nanadyon mo sir. Naa nami, in fact kanang among nerve command center mo ni among among operation center daily na ami repeater systems nga UHF. So kana ang mga portable nga mga radio from Sa down ang mga cell sites ka-contact kay mo tungod kay radyo. Yes, basta naalantay namin may giandam nga backup in case expected yun na ang kanang atong repeater system naman is busay. No kay line of sight man kung once gali nga mabagdaw naagi may backup. Dapat i-up and running yun na siya ng atong alternative nga communication system kay vital kaayo sa emergency response ang communication. So naatay repeater systems. In fact, ang atong repeater systems gikan ang portable unit maka-trigger ka bisag sa Bohol. So inana ka. Oo. O sa appeal nyo sir ang inyong gi-forecast ato nga mo mahugno ang City Yes. Hall. Oo. Ang atong mga resource wala gi appeal ninyo nga usay posibilidad pod. On Ang 7.2 magnitude. 7.2 ang atong senaryo Usay ato. mapiktuhan.
na guba ang atong City Hall main building, nawagtang ang iyang power supply o ingon man ang iyang communications kanang cellphone ug uban pa diha. So through the guardian command and control sila naka-provide og kanang kuan alternative naay backup kanang gitawag nga resilient communication, resilient o redundant communication. Asa man mo mag-opisina sir kung invent kung nadayon to kung palitan ba? Naguba ang City Hall, asa mo mag-opisina to? Kato during appeal sa senaryo na mo nga naghimo mi og kanang makeshift nga emergency operation center. Asa sa Gawas sa sa gawas. Okay. Ato mang gi-assume nga not safe ang pagstay within sa City Hall building kay nakuan siya na unsay na damage. So along with the emergency operation center na dito atong incident command post ang atong mga medical tents no aron pag-handle sa mga pagresponde sa mga katong mga casualties during sa senaryo. Kaya sa man mo pag-address sir kay ingon si Clyde nga ang asa sa inyong nakita to guba ang unpassable ang usa ka bridge. Unsa may gibuhat ato paghuman? Naamatay duha ka bridge. So kung naguba ko saan ate backup nga bridge so naka-responde gihapon ang Mandawi ug ang Cebu City ug ang Cebu Province. Duta dito. Wa man kita nagbuhat og video ana. Well, sa volunteers man jud kay may makita. And we wanted to stay that way, no. Even though dako kay panghitabo sa gawas, but we are well, dili man importante sa the importante is we were able to give the umbrella during the response, and that's good enough for us. So ang nakita ato sir nga bisag dili visible ang guardian command and control pero ang nag-connect aning mga visible units ang sila may nag-provide og network. Ang Cebu City asa man sila nagguba ang City Hall ato? Ang sa Cebu senaryo? City wala sa senaryo, wala lapo-lapo ra gyud. Nya mo tong niresponde ang mga ambulansya nila. Niresponde Mga pila ka minuto niabot ni kuan gito di ba? Real time sir. Real time pila ka minutes? Wa kay ko ka-track pila to yung Sa amuan na ka-set up mi sa mong communication van within 57 minutes. The moment we were dispatched by Office of the Civil Defense, Gikan mo sa gikan mi sa Mandawi sa Mandawi mong ato. office sa Mandawi. So Office of the Civil Defense ni contact na mo nga kinahanglan ni connect ang Lapu-Lapu kay there's a mass casualty incident in the City Hall. So the moment we were dispatched, gikan jud mi sa Mandawi ni dagan mi with the traffic, naabot mo dito 57 minutes na set up na mo ang among system, and there's a Wi-Fi na dayon sa area, and every responder can access to the Wi-Fi. Yan, connect po din mo sa Cebu City ato. Yes, and we were able to get live feed jud directly from the ground zero. Nakita na mo dito ang responde, at the same time ang communications and from the mga situation report from the ground na nadawat sa dayon sa region. Kamo mo hindi ano kay may kay disugot mo sir kamo mo ko ano to. Kaya ko aman sir kanang per request niya siya sa regional DRRM council nga ila nakita nga Lapu-Lapu City medyo kanang andam na so atong i-test ang inyong preparedness. Moto Ano nga musuway na po Cebu City na po Mandawi na po niya para ang mo responde Lapu-Lapu Well, na po. the National Simultaneous Earthquake Drill is happening every quarter, man. And that I think after the evaluation na mong gibuhat on the afternoon of June 20, na magsige pa yun may drill to further enhance the skills and capability of our people, at the same time ilang know-how on how to handle the system. So daghan pag may tabo nga drill. Sir Brami, unsa may nakitaan mo sa unsay angay sa buhaton sa later on nga improve sa Lapu-Lapu City government? I guess ang sa drill wise ang mga empleyado dili kay seryoso no. So amo na among giawhag nila nga mas serious ba murag sa tinuray yun nga Ano nanagan mo lagwa lang. it's the expected di gid sila managan kay dili mo panic ba. Oh. Pero unta katong during sa simulated nga shaking na 1 Nag-text lang minute mga buwang na wa mo Na, og dayon. isikit og duck cover and hold mo unta to. Mura laga paso-paso lang. Oh, kay murag compliance. So hopefully, ma-enhance pa ang among interoperability. Ang nakanindot pod kay na-connect pod nato ang mga traffic management offices sa tulo ka cities. So tungod ang priority nato sa traffic ang tanang responding units. Munong ang mga team gikan sa province sa Cebu City ug sa Mandawi nakalusot din sila kay ato amang online man nato ang mga traffic management units. Pero pawong ang traffic light to gipawong. Wala ra. Wala pa. Wala ra. Assume lang kay lisod man na maapektuhan mga tao po. oo. Pero kato ang senaryo bro kunang
mapaong siya ng traffic lights ato yun. Yes, monta mo maayo pero makakreate niya ta og dako chaos gani on the end sort of the drill. Pero among gipaning kamutan probably soon Yes. na it's more realistic na gyud once ma-organize yun nato ang community, no. We could do a simultaneous drill na kanang yung paong tanan and everybody's not really prepared and everybody would be reacting on the situation as it Maayun na nagkasabot sa mo tarang Cebu City, Mandawi. Yes, sir. Yes, Wag sir. apil yung lapulap Talisay, wag apil. Naglisod sila kay layo na sila niya considering po sa traffic sa Talisay. Pero mas kwan to kanang maayo unta apil sila sa Metro Cebu. Pero amo na silang i-consider sir nga second wave sila. Yes. Just in case nga ang first wave nga responders from Cebu City, Mandawi ug sa Cebu province luya na, so second wave comes in either from Danao, Talisay ug ubang mga. Actually, si Talisay was there during the coordination meeting and that ang ilahad yung goal is second wave sila. Kay layo-layo sila. At the same time, naka-standby ready sila during the issuance of the 7.2 magnitude. So, ang OCD ni Soldi, standby ready mo in case ma-overwhelm ang first response. Okay, thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. So, bunta na si Chris Ligan of CCTN. Sir Chris, konsyal. Katong detalye atong 32 Airbus. Oh, 32 So, Airbus. Usay nga sa bus, usay nga sa aircraft. Asa ang biyahe ani niya. Okay, so we are investing in 31 brand new next generation aircraft. So it's comprised of 16 na Airbus A330-900. Yan yung kanyang sarili kanong model sa yung aircraft. 10 Airbus A321 XLR, yung extra long range. And then, so, pila na to? 16 plus 10, 20, so 5, and then 5 na A320 Neo or new engine option. But this will not arrive na saka one go na sila tanan. It will start arriving come 2021 and then in batches siya until 2024. By 2024, Cebu Pacific will have... Where would it be delivered? Sa Cebu siya or Manila siya? Sa Cebu, Cebu kay... Usually Manila kay ang Cebu Pacific, yung Manila, Manila ay, Pacific. kay ang inspection dito Manila, no? Okay, pag abot niya, dili pa niya siya na pag abot ilarga na ATO, napay mga kaap na approval, i-check pa siya kanong mga regulatory side. Unfortunately, all of the regulators are in Manila. So, kinahanglan na pag abot niya from the factory in Europe, magland muna siya sa Manila. Sa tayo, brand new yun siya nga aircrafts. Oh, well, in deference to si Sir no, na climate change and advocate, reality is that air travel is really, all airlines really net polluter talaga, sa totoo lang. But what we can do is reduce our carbon footprint. So how do you do that? You buy next generation aircraft. You employ technology that will allow you to fly more efficiently because until such time na maimbento ka tong murag sa Star Trek na mag-beam ka lang, beam me up, until such time, then that is the way travel is going to be. But continue with the katong aircrafts sa balain. okay, so 16 muna, 16, 10, 10, 10 and then 5. So babot na siya 31. Yun. And then you start delivery until 2021, until 2024. And by 2024, Cebu Pacific will have a fleet of entirely next generation jet aircraft na, all Airbus. So what would happen with the existing aircrafts you have? We replace it. Katong mga gagmay baka nang Okay. Iba pa tong gagmay. Kaya ang gagmay, katong ATR, kanang propeller ba? Propeller? O, ang propeller. Tukloban. Dili to low-tech ha, brand new gihapon. Usamis, pagadian. Yeah, so reality is that only 30% of the airports in the Philippines can accommodate katong jet. Everything else is may kaayo na it can only accommodate katong propeller na aircraft. So example sa Camiguin, like where I'm kay my family is from Camiguin gahapon,
sakto gyud ang runway, as in pag take off nimo sa Cebu, Igo ra jud ana as ron. in kailangan talaga magaling yung piloto kay kung daily Sa mambaho ma-overshoot sa ka. mambaho no, sa mambaho. Yes. So that's the reality, that there are a lot of places in the Philippines that can only accommodate turboprop. Are you considering kaning sa Bohol ba, kaning sa aircraft nyo, the bigger aircraft that you will be purchasing, kanang additional flights for Bohol? Kay I believe at present Mayor, ang aircraft Manila to Bohol at Tagbilar Apanglaw murag usara ba is only one every day. Di ka naman biyahe ba Manila to Panglaw? Ang explanation na attorney is kung usara ka ruta, that is destination. Pero daghana hub. Hub na. Cebu, Davao, Cebu, Iloilo. Ang usay Panglaw dili pa hub ang Panglaw. No, dili pa. Destination. Destination pa siya. Although they are planning to be a hub. Mactan Cebu International Airport is not even a hub right now, but their goal is to become a hub. Well, Cebu is our hub in the Visayas. The hub of Cebu Pacific. Cebu Pacific. The proud of the Philippines. Pride of Cebu. Yes. And well, for Tagbilar, well, Panglao na siya, nila siya Tagbilar. So Panglao. for Panglao, we have several flights, not just in and out of Manila, but up Napod Clark na flight, among others. We are planning to add, but because the airport is new in Panglao, it still needs additional accreditations. It's especially for international. It's not na basta magbutang na lang kag flight, that's it. So it has regulatory requirements. Sa question ni Chris Ligan, asa man nga target routes? Okay. Well, it's not just for international flights. So what our priorities are, one, to upgauge our flights, our routes. Kasi you cannot anymore add additional frequency or additional flights because Manila and other megacities around Asia are already congested. Kanang ano na siya, operating almost beyond capacity already. And in the case of Manila, it is beyond capacity. So what you can do is buy or use bigger planes that seat more people using the same slot. So it's more, kumbaga that's the only efficiency you can do to meet the growing demand. So it will be for domestic. It will also be for our bigger regional or international flights. So we don't know yet exactly when because it's not arriving until 2021. So we will assign the aircraft when ano na siya, pag imminent na maabot na siya. Balik mo dre ha. Ko na. Attorney, sa dipang question ni Kenneth Rivera. Na ako'y kuwan ka, di ba sometimes we lack of pilots. Ang request na ko ni Ma'am Charo or ni Sir Aaron ka, explain nila how do they hire pilots. Sige, explain. Kay og mga apply di kag pilots dito nila turni, ini kadawat nimo di ka kapalupada yon sa eroplano. Paeskwelahon pa ka. Di diretso dai. Okay, pwede naman. Okay, when you hire, because the misnomer is that when you graduate from flying school or aviation school, go na, lipad na. Hindi. Actually, when you graduate from aviation school, you are a pilot, yes. You're a pilot. But you are not type-rated or kumbaga parang wala pa kay license to fly a specific type of aircraft. So, ang pag-graduate nimo sa flying school, okay ka, pilot ka, pero makalipad ka katong mga Cessna, katong mga gamay na aircraft. But you need further type rating, further studies to be type rated for, let's say, an Airbus aircraft, for an ATR. Katong for commercial, it's a different next level pa siya na flying. And so, you need to get that type rating. You need to get hours to be for that, to be flying that specific aircraft. Ay pa ka ma-qualify to become a commercial pilot. Okay, nahurot naman itong oras. We'll be asking our guests to give their closing statements. So we'll start first with Cebu Pacific, Ma'am Charo. So the complete designation, Ma'am, you're the corporate... Director for corporate Director ka? communications. Yes. Naku, agranggo rin, no? Director for communications. Sige, salti, Ma'am. Well, again, daghang salamat to the 888 Media Forum for inviting us here. It's really an honor to always be in Cebu and to always be with our friends. So first is we are committed to expanding in Cebu. We're committed again, we started flying 23 years ago ang Cebu Pacific, and
from that time, kung noon ang fare Manila-Cebu was 20,000 pesos, naaptan pa ni mo, attorney? Wala, bata ka pa. So, before when I was younger, the fare was really mataas because there's only limited amount of, limited flights even within the Philippines. Karon, maski for as low as 1 peso, you can fly to almost anywhere in the Philippines. So, we're committed to doing that, flying every Filipino. We are also committed to sustainable tourism. So, our sustainability program or track is really towards educating and raising awareness among tourists na to be more responsible and to travel more sustainably, because when we market the Philippines to tourists, you're not just marketing for the tourists of today, but you're marketing for the tourists of tomorrow. So, yeah. So, again, more to come from Cebu Pacific. And again, thank you and enjoy the rest of the day. Si Dr. Rajera Armendariz of DOH, aside from giving your closing statement, pwede mangutana o matubag, Doc, is there a cap for or limit sa the fee for kaning screening? Kay is the DOH regulating this sa mga hospitals, or are they free to have their own rates? Nagitay maximum allowable fees, no? Sa ato ang Di pwede mayon nga kani mahalon mong hospital si Kumel among screening, wala na siya. wala na. Naagitay gi-regulate. Pila may minimum ang ato is maximum? 1.8 gyud ang atong whole blood, 1,800 ang whole blood. And that is uniform to all the Uniform to all. balang Sa tanang hospitals. Yes. Private or ang government bayad gyapon ta, no? Sa government, we're working on the implementation of the Universal Health Act. Muna ni atong hinahinayan. Nawa na siya bayran. Karon, we are partnering with PhilHealth. Muna amo ang sige og monthly meeting, and hopefully we can be able to subsidize all the blood. But as of this time, dili lang sa kay na nako ihatag nga information, kay ongoing pa ang amo ang meeting with PhilHealth. Kay lisod man kayo mo subsidize ta karon tuiga, and then the next year simba ko lang og dili nato ma-sustain, no? So mo kuan na pod, mo bati na pod ang public trust, makuan na pod ang Department of Health. So we're working on that, attorney. Sige, closing statements nimo, Doc. Yes, daghan kayong salamat sa ato ang media. Honestly, dako kay migpasalamat, and we were able to highlight our partnership and collaboration during the World Blood Donor Day nga giheld nato sa AFP. So I guess one of you there was around sa katong celebration, and also just give us some time. I'm slowly addressing certain problems nga dapat gud i-regulate gud nato kung unsa tong ato ang mga issuances na dapat ma-live up nato, no, ang standard nga gipangayo gid sa government. I've informed you na karon pa na separate ang ato ang blood center from hospital to a non-hospital, and we were able to process blood pagka March. It's because dira pa namo nakuha ang among license. We started with a 9 medtechs na required sa ato ang licensing na mo manpower, no, sa ato ang blood center, na dapat lang automated ang atong equipments. After a month, ni double ang ato ang number, and by this month, actually, nagposting ta, and nanata sa mga 50 manpower. We're expecting a Subnational blood center to man 156 position. So just give us some time. Ang ato apong Subnational blood center, attorney, by 2020, last quarter, basi makabalhin nami sa SRP. So, muna na ang ongoing construction karon. So, maybe by that time, tanan natong equipments ma-in place na, kay wala man sad gyud nagkulang ang atong government to address the adequacy and blood safety sa ato ang Magkuyog mo sa regional DOH office dito sa SRP. Yes, magkuyog na sila. Pero sa namoy likod. kaugalingon nga Naging building may kaugalingong building. It's a 3-story building. The same ragid siya og naong sa ato ang Philippine Blood Center, kay naka-anchor mi sa ato ang sa Manila. Aside from Visayas at Center-Visayas, ang naapo ni ang other regions mo. Duhara kabuok, attorney, we are so blessed. Duhara gid kabuok ang Subnational Blood Center, that's Davao, kita. And then sa Luzon, maunang ato ang Philippine Blood Center. Actually, kung tanaw nimo ang direction sa Subnational, we will not only cater the Region 7, but also Region 6 8. Yes, the whole Visayas. Ano takloban, problema sa dugo, ana sa inyo? Yes, padung na dira, attorney, but let's take it one at a time, no? Kay pagsulod pa lang nako, it's a very overwhelming problems, issues, and a lot of things, because the blood banks ang
atong mga hospital dili pod nato sila pwede inganaon lang no kay napod sila yung mga internal policy nga of course gi-anchor pod nila sa DOH. So we are trying to look on that. At the same time, ang ako alang yung target for now is makakolekta og blood according sa blood need. Kanang RMC sa Tacloban, ano sa inyo problema? Sa karon wala pa kaayo nato na extend ang ato ang blood services network, but kung imo gyud siyang appeal gyud siya hopefully by 2020 kung enough na gyud ang manpower na nata kompleto na tanan ang tanang division ang ato apong mga equipments, so I guess padung gyud na dira attorney. Thank you. Salamat, Dr. Hera. Og si Directory of Sugbotek and Guardians. Guardian without Guardian. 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 Why is that? Sorry kayo. Guardian nila. Okay, we are first and foremost dahil salamat sa ATT Forum, and we would like to tell the public that we're releasing the new version of the software, no, and we're constantly coordinating with Office of the Civil Defense, our local disasters and reduction management officers in Cebu, Lapu-Lapu, Mandaue, that we can make a more secure and our direction towards smart city and smart security. With this software, we'll be able to unify everyone into the one common system, and we would like to request everyone to become a volunteer. Kitang tanan, this is everybody's responsibility. Sa pag-volunteer, sa pag-membro? Just download the app. O sa app, o sa app? Guardian. O sa spelling? The same spelling. Guardian. It's Guardian. Right now, it's available in our website. It's at guardianforemergency.com. But once we're able to iron out things with our local DRM officers and Office of the Civil Defense, we'll be releasing the new app in Google Play and hopefully in App Store in iOS version, so that everybody can be accounted for and everybody can starting reporting and make our Cebu and Metro Cebu safe and secure. Dahang salamat again, 888. Daghang salamat, no? Yeah, see you again. Thank you to all our guests here. See you again next Tuesday. Daghang salamat. Picture ko, no? Ibutang ni sa kwan, lugsuranon. Na picture.